everyone, today I'm going to talk about how to pronounce the past tense of regular verbs or ed, nd. There are three cases to pronounce the ed. It depends on final sound of the verb in the infinitive form. Case 1. Unvoiced consonant ending, pronounced as t, t, t. เคสที่1ก็จะเป็นเสียง unvoiced consonant หรือว่าเสียงที่ไม่ก้องก็จะออกเสียงเป็นตัว t, t. Unvoiced consonants ได้แก่ k, p, f, s, sh, sh. Here are some examples. Baked, baked, washed, washed, missed, missed. Case 2. Voice consonants, vowel or diphthong ending, pronounced as d, d, d. เคสที่2ก็คือพวกที่เป็นเสียงก้องแล้วก็เสียงสระจะออกเสียงเป็นตัว d, d. Voice consonant ได้แก่ v, b, g, z, j, e, m, n, ng, l. Example: leaned, leaned, believed, believed, turned, turned. Case 3 เคสที่3ก็คือ verb ที่ลงท้ายด้วยตัว t หรือตัว d ก็จะออกเสียงเป็น it หรือ did, did เช่นคำว่า needed, needed, ended, ended, raised, raised. Dished, dished, liked, liked, added, added, laughed, laughed, stopped, stopped, rubbed, rubbed, ended, ended, mixed, mixed, boxed, boxed, called, called, studied, studied, pointed, pointed, stayed, stayed, presented, presented, married, married, worked, worked, dressed, dressed, created, created, talked, talked, continued, continued. สรุปเรื่อง ed ending ed ending จะแบ่งได้3เคสขึ้นอยู่กับ final sound ของ verb คำนั้นเคสที่1ก็จะเป็น unvoiced consonant ending ก็คือคำที่ตัวลงท้ายเป็นเสียงไม่ก้องก็จะออกเสียงเป็นตัว t เคสที่2เป็น voiced consonant ก็คือเสียงก้องและเป็นสระก็จะออกเป็นเสียงตัว d เคสที่3ก็คือ verb ที่ลงท้ายด้วยตัว t หรือตัว d ก็จะออกเสียงเป็น it หรือว่า did, did